Wa binamo. Itu laga pronunciation thik hoise na hua nai moi na jane. Itu laga exact meaning bi ki ase itu bi moi na jane. But itu Rengma laga jo district ase, ete laga moi laga first speech ase. To itu speech laga first jo word ase, itu bi local dialect te hoise. To itu bhal hobo, itu bhabna kuri kena moi etia hudise ki, ki koi greeting ke, to tai para moi ke koise ki, itu koise koile to bhal hobo. To itu karne ekta small, moi side para apni khan ke itu ekta small gesture moi side para ase. I thanks for inviting me for this speech. Honorable special guest, honorable guest of honor, respected DC Sahab, all the representative of tribal Hoho, everyone present over here, and my most thanks to all of you. Apni kon kon iman dur dur basti para bi yate ahise, yate ahi kena itu program ke success kuribole iman deri yate ami khan laga apni wait kurise aur itu program ke success kurise. To sabke moi nijor side para salam janai dibo. Sabse age te to moi laga nijor introduction kobo, itu moi laga first posting ase as an SP. So, kiman sal ami khan padhai kurise itu UPSC nimite, itu exam ke crack kuri nimite, to ami khan laga mind te ekta hi dream hoy. To ami khan laga dream to itu jo rank aji moi yate lagaise, ekta Ashoka aur ekta star, ki SP laga rank to ami khan laga sabse dangor dream hoy. Itu ke hi dream kuri kuri kena ami khan hard work kure ki ek din to itu laga rank pai jabo. Aur similarly, apni khan laga bi dream, iman moi yate speech hunise, iman kon kon yate dangor manu khan ahi kena yate koise ki kiman long pending ekta demand apni side para thakise ki apni khan bi ekta nutun district pabo. To I am so happy ki apni khan laga dream aur moi laga dream bi aji eki din te complete yate hoise. Itu laga ekta resonance nisina hoise. So moi iman khushi pai kena ase ki aji apni laga khushi te moi laga khushi bi ekta mix hoi jaise. Aur I believe ki ek din to ami khan itu resonance ka hoi kena jo ekta physics te ekta concept hoi na ki kunba laga frequency aur dusra laga frequency agar match hoi jai, to itu resonance hoi kena ki multiple times te itu frequency laga resultant to ahe. To moi laga itu hi ekta, I hope ki age ahi kena ami khan mili kena eke logote kam kuribo aur itu district ke to ami khan ekta height te loi jabo. Moi ekta kissa first din yate date 7 te ekta olop chotu meeting ami khan laga hoise, utu din bi ekta kissa moi share kurise, etu kissa moi aji bi apni khan ke share kuribole man ase. Kele mane, jaise koi na ki ekta planning nishina hoy ki God laga kiba ekta conspiracy ya God laga kiba ekta planning nishina hoy. To for me, getting this district as an SP is like that only. On date 17th of December or maybe like on 16th of December, I was in Tuensang working as SDPO there. So moi laga kunba Rengma friends khan bi tate thakise aur ami khan to advance Christmas laga, pre Christmas laga ekta choto informal party te bohi thakise. To itu bohi bohi kena ami khan ekdam close friends khan ase, to moi tai khan ke enika koise, "Chalo ekta kam koribo, I'll pray for you and you pray for me." Ekta ekta wish ami khan God te mangibo, apni khan nimite, apni moi nimite mangibi. To thik ase koise, to moi dhamali para enika koise ki chalo this Christmas to apni district pai jabo. Aur tai khan bi enika matlab ekta counter nishina koise, kile mane moi laga ekta ekdam close thakise ki in case ami khan district paise koile to apni to first SP to apni hi pabo. To moi koise thik ase, utu din to chalo thik ase, eku bi notification bi utu din tak aha nai, to thik ase, moi bi ghar jai jaise. Next day morning uthi kena saise to first to yate honorable MLA sahab laga tweet moi saise ki Tseminyu district to matlab hoise, tai khan paise, to moi fat tai ke call korise ki sabi, God to moi laga katha iman mane ki moi ki pray korise apni karne nimite, apni to pai jaise. Tai koise alop thakibi, alop 2-3 days piche te DC SP laga ketia bi posting hobo na, apni pabo sabi. To date 23rd te moi bi to order pai jaise ki Tseminyu laga to first SP moi hobo. To moi ekta itu to God laga ekta ashirwad koi ami khan ki God laga ekta planning nishina ase ki ami khan ki Christmas din te koise, itu to ami khan pai jaise. And itu to God moi ke yate pathaise. And itu to ki ami khan laga government para order aise, to itya moi laga bi responsibility ase ki apni logote mili kena ekta kam koribo, itu district ke to model district banabo. There is one saying ki hope is a good thing and maybe the best of the thing, and no good thing ever dies. To itu hope apni iman pending ekta district laga jo demand thakise, itu laga hope to ek din pura hobo, ek din pura hobo koi kena itya tak apni punjise aur itu ekta district laga gift to apni God side para itu paise aur ami khan laga government para apni ke itu ekta gift nishina dise. To itu to journey itya khatam hua nai. Jaise itu school pura time te ami khan ekta poem, ekta bishi famous poem ase, itu puri thakise ki ekta prince to ekta jungle te birabole ki sabse sundar jaga to moi sabo koi kena tai nijor laga journey start korise. To journey start kori kena tai to river side te jaise, jai kena phir itu enika jungle te biraise. Jungle bira piche te ekta dangor mountain nishina ahi kena iman sundar flowers bi, river bi tate, olop bhal bhal ekta picture ekdam bhal pai kena tate bohi jaise tai. Aur nijor laga horse ke bi tate khara korise ki itu to, itu dunia laga sabse best picture, sabse jo bhal jo ekta view ase, itu hi ase koi kena tate bohi jaise. To itu boha piche te tai bhabise ki, is it my destination? Moi laga jo aim thakise, sabse best jaga sabole to kya itu hi ase? Phir tai koise nai. Tai koise ki woods are lovely, dark and deep, but I have promises to keep and miles to go before I sleep, and miles to go before I sleep. To ami khan nimite bi itu jo aji laga itu ekta program ase, itu nishinai ase ki thik ase ami khan district pai loise, but itu ami khan laga destination nai. Ami khan laga destination to ami khan ketia pabo, aim to ami khan laga ketia complete hobo, jab itu district to sirf Nagaland te nai, all over India te ekta model district nishina hobo. Itu din te ami khan laga aim pura hobo. Ami khan laga aim utu din te pura hobo, jaise aji ami khan yate khushi ekta manai kena ase, but sabse dangor khushi to ami khan ke utu din te hobo, jab pura Nagaland laga alag alag district ahi kena bi kobo ki nai, ami khan laga bi district to itu Tseminyu nishina ekta model district hobo lage. So I have a dream ki one day everyone will look up to us ki we want a district like Tseminyu. I have a dream ki everyone all over India will say ki we want a model district like Tseminyu. I have a dream ki students and youth will represent our state, will represent, in fact, our country in national and international level from this district. And I promise you ki I'll work hard, I'll give my best to achieve all these dreams. Bas moi ekta itu hi kobole man ase ki itu ekla manu laga kam na hoi, jaise ki yate tribal Hoho president para bi yate koise ki police laga itu hi kam ase, admin laga itu hi kam ase, Hoho laga, tribal bodies laga itu hi kam ase, itu alag alag kuri kena kam kuribo to ketia bi resultant na pabo, last te to harai jabo sab kuch. To itya ekta start hoise aur ami khan laga sab laga man bi mili kena ase, to mili kena agar ami khan kam kuribo, coordination para agar kam kuribo, ki help bi lagibo, irrespective of our rank, irrespective of our, ki koi, matlab jo alag alag ami khan laga hoi na ki moi to itu hi kam kuribo, ki sabke chhari kena ami khan mili kena kam kuribo, ground te kam kuribo aur kuri kena jo yate laga jo sabse itya least developed kunba manu yate hobo, tai ke to India laga sabse developed manu banabole laga kam ami khan yate mili kena hi kuribo. To moi laga itu hi ek dream ase and itu moi laga first posting bi ase. To moi laga josh to, ab moi na jane ki baki jon laga kiman josh ase, but moi laga josh to aru topmost te ase. Pura life laga jo sabse best day ase, itu aji ase, kile mane moi laga desired ki posting thakise, itu moi paise. To itu hi moi kobole man ase ki mili kena kam kuribo. Jo ami khan te dangor manu khan ase, tai khan laga blessings ami khan pabo, tai khan laga guidance ami khan pabo. Kon kon youth sathi khan moi laga hobo, tai khan laga cooperation pabo, eke logote kam kuribo. And we will try ki ami khan laga jo choto yate bacha khan ase, tai khan ke ekta path ami khan dikhabo. Ki itya to ami khan ekta district to apni ke di dise, yate laga structure to ami khan banai dise, itu ke age te forward te loi jabole kam to apni laga hi ase. To I'll rest my words here only. And this is to like first day aur ekta formal speech nishina hi ase. 24/7 I am here only. You can meet me or you can meet any of our official here, and we'll work hard to achieve the collective dream to make this district the best district in the nation. That's what I want to say. Thank you. Jai Hind.